Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi ila yaumiddin. Berbahagia sekali pada malam 27 Rajab, puncak bulan Rajab 27, puncak bulan Sya'ban pada nisfu Sya'ban, puncak bulan Ramadan 10 terakhir, 21, 22, 23, sampai 30, nyan puncak Ramadan. Ternyata geupiléh lé Allah di antara hamba-hamba yang mendapat izin Allah untuk jumpa dengan Allah, tanyoe salah sidroe hamba Allah nyang geupiléh lé Allah, yang mendapat izin dari Allah untuk jumpa dengan Allah. Itulah makna Mi'raj. Mi'raj artinya jumpa dengan Allah, ketemu dengan Allah. Kiban liqa'ullah. Ada hadis, "Man ahabba liqa Allah, ahabballah liqa'ahu." Siapa yang senang, cinta dia jumpa dengan Allah, bahagia sekali dia jumpa dengan Allah, maka Allah pun jumpa dengan dia, senang. Allah pun bahagia. Senang that Allah geumeurumpok tanyoe, karena tanyoe bahagia meurumpok ngon Allah. Wa man kariha liqa Allah. Orang yang benci jumpa dengan Allah, karihallah liqa'ahu. Allah pun benci jumpa dengan dia. Nah, makanya wajar mantong tanyoe bahagia. Tenang até. Pai idong-idong, pokok jih beuteunang até. Alhamdulillah, nikmat Allah nyang paleng rayeuk geujôh lé Allah keupada tanyoe sibagai hamba Gobnyan. Meuzikir meuteumé, ibadat meuteumé. Pakon geuyue geuharapkan, usahakan adalah 12 rakaat seumayang sunat malam nyoe. Karena 12 nyan simbol tauhid. Rajab geukheun buleuen Allah. Sya'ban buleuen Nabi, Ramadan bulan umat Nabi. Makanya seiring dengan buleuen Allah, buleuen talakée amphon bak Allah. Kiban cara? Beuteunang até Allah, beulagak kalimah tauhid. Kalimah tauhid, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, qul ya ayyuhal kafirun, ayat kursi. Itu semua bagian daripada kalam-kalam tauhid, kalam tauhid. Ha? Makanya senang that Allah, bahagia that geukalon hamba Gobnyan meutaho-taho dalam majlis tauhid, dalam majlis tauhid. Nah, karenanya tameulakée bak Allah nyoe beujeuet sebagai pemanasan untuk bak buleuen Sya'ban malam nisfu lah, malam nisfu. Atau bak Ramadan 10 terakhir, 10 terakhir malam-malam ganjil. Meulakée bak Allah beuseuhat nyan bandum, beu-udeb. Ya, bék maté-maté. Bék maté-maté. Beu-udeb laju. Sampai meurumpok 10 terakhir. Bayangkan nikmat hana droe peugah. Hana droe peugah padum nikmat tanyoe malam nyoe. Tateumé ibadat, tateumé meuzikir, tateumé peukong kalam tauhid, tateumé lakée amphon bak Allah untuk tanyoe, untuk yah ngon mak teuh. Luar biasa nikmat. Makanya nyoe salah saboh bukti Allah senang kepada hamba, geubri nikmat limpah ruah. Ha, kembali keu kunci lôn, kiban 27 Rajab amalan nyang paleng lagak, singoh nyang paleng lagak tapuasa. Sengaja lôn puasa singoh uroe sunat buleuen Rajab. Hana payah keu 27. Ha, takheun jeuet, hana pih jeuet. Tapi nyang ka pasti, sengaja lôn puasa singoh uroe sunat buleuen Rajab. Seunang that Tuhan. Tapato uroe 27, ya, Nabi malam nyan geu-Isra Mi'raj, 'oh uroe keu tahe-tahe Nabi, kana lagée terhipnotis, hana geutuoh bayangkan kiban cara geuceurita lé Nabi. Ya, makanya lakukan puasa meunyoe sanggup. Yang kedua, lakukan kebaikan sedekah sekecil apapun. Kalon aneuk yatim, ureuëng fakir miskin, jiran, tetangga, peue nyang na mudah, jok meujok-meujok, singoh meujok-meujok, ya, meulapang-lapang, meukhanuri. Ya, atau singoh tapeugét apam lanjut, jeuet. Puasa, puasa, peugét apam, peugét untuk takhanuri keu lingka, tetangga. Lagak that, lagak that. Kebaikan lom, baca Quran, terutama ayat-ayat tauhid, ayat-ayat tauhid. Ingat na geupeugah, geukisahkan sidroe ureuëng inong nyang geubudayakan setiap bulan Rajab tiba, hari-hari yang beliau lalui geuisi ngon Qulhu 12 goe. Tiep uroe Qulhu 12 goe. Oh, ban sakét gobnyan meuninggai, jelang meuninggai, geuwasiet bak aneuk, "Hai aneuk, apabila mak meuninggai, kapeue-kapan mak lam bajée mak nyoe ju, hana peue kagantoe bajée laén, hana peue lé ija-ija laén, lanjut lam bajée nyang kana." Lalu di aneuk kana malée, geubloe ija kapan lagak-lagak, gantoe. Oh malam geupeulumpoe, "Pakon meunan neuk, watée udeb mak hantom kalawan. Watée ka maté mak, wasiet mak saboh, peukapan mak lam bajée mak, han kapeukapan lam bajée mak." Ya, susah di aneuk meutuah. Malam nyan nyoe dibongkar kuburan mak untuk digantoe. Ternyata kuburan nyan tinggai ija kapan teuk. Hana lé ureuëng di dalam. Diklik aneuk meutuah nyoe, geuseuôt keuh lé malaikat dari hatif atas, peue hana kateupeue ureuëng-ureuëng nyang dipeumulia buleuen Rajab deungon kalimah tauhid hana geutinggai sidroe lam kubu. Kon sidroe, geupeusaho deungon ngon-ngon gobnyan. Gobnyan tidak boleh sendiri. Kenapa? Orang-orang yang memuliakan Rajab dengan keagungan tauhid. Makanya, peue mantong nyang sifat jih kebaikan, lakukan, lakukan singoh. Ya, kadang tajak bak kuburan mak jeuet, atau tameuseudeukah keu mak, takhanuri keu mak jeuet, bandum jeuet, bandum jeuet. Yang penting, singoh usahakan bék iteumé lak jatuh dalam dosa. Besok usahakan, meuluta jeuet neuh, oh, meuluta lé tapike, meudeung singoh bék rhot. Singoh han jijatoh lam dosa. Nyan dum tapeumulia buleuen Rajab. Puncak Rajab bak 27 Rajab. Mudah-mudahan, ya, geubantu oleh Allah, beurôh lam ibadat, beurôh lam kebaikan, beurôh lam taat. Walhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.